Дьэ кэтэһиилээх дьиэ кэргэммит күрэҕин саҕалыырга киирдибит. Ол курдук үс үллэр үөстээх, үлүскэннээх сүүрүктээх, Элиэнэлиир эбэбит соҕуруу эҥэригэр ыллам ырыаҕылламмыт, хомоҕой хоһооҥҥо хоһуллубут, сиэдэрэй сэһэҥҥэ силбэспит налыы кыдыл сирдэрдээх үрдүк мыраан эркиннээх үөдэйбит төрүт сиригэр күүтүүлээх күммүт күөрэйдэ. Үтүө күннээн Эҥсили хочотун суолун үтүрдүгэр түбүрүөннээн олорор дьоллоох тунатыгар мустубут биир дойдулаахтарбыт, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүҥҥү күрэхпит сыла-соруга өбүгэ көһөн тарҕатыы, дьиэ кэргэн ис сыһыанын бөҕөргөтүү, дьиэ кэргэн айар дьоҕурун арыйыы, ийэ-аҕа ууһун билиһиннэрии буолар. Ханаптар төрдүс оҕолоро Балааҕыс уонна Үөдэйтэн силис тардыылаах Татариновтар уоллара Мэхээлэ сүрэхтэрин холбоон Татариновтар аҕа уустара төрүттэммитэ эбитэ үһү. Өлүөнэ эбэ эриллэн сытар биэрэгэр 50 мыраан сэргэстэһэ турар сиригэр, 100 алаас силбэһэр өттүгэр, киэҥ нэлэмэн сыһыылар дьогдьойор саалыгар төрөөн-ууһаан тэнийэн, халыҥ аймах уруу буолан үрдүкү түһүлгэҕэ таҕыстахтара буолуохтун. Алгыстаах күнүгэр бар дьоммут мустубут. Бүгүҥҥү уйгулаах ыһыахпыт күнүгэр өбүгэ үгэһин утумнуур кэмигэр былыргы дьыллары арыйан көрдөххө, төрдүн ууһу анаарар буоллахха, көмүһү таптайар Миитэрэй эһэбит, сытыары сымнаҕас Маарыйа эбэбит, маанылаах кыыстара ийэбит Балааҕыс, мас ууһун бастыҥа аатырбыт Хабырыыс, тарбаҕар талааннаах алгысчыт Даарыйа, төрөппүт уоллара аҕабыт Мэхээлэ, үйэлээх тапталга куустара холбоһон, алаа дьиэлээнэн быр-бааччы олорон 12 оҕону оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, өбүгэ саҕаттан утумнуур дьоҕуру айарга, тутарга баҕаны түстээбит. Үтүө күнүнэн күндү үөдэйим олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини бука барыгытын сандал сайыҥҥы күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн эһиэхэ Бүгүн эһиэхэ мин отчуттар улахан кыыстара чуопчаара турабын. Билэргит курдук биһиэттэн ийэлээх аҕабыт 2905 сыллаахха ыал буолбуттара иккиэн биирдии оҕолоох уонна кэнники тоҕус оҕону төрөтөн күн сирин көрдөрөннөр быр-бааччы билигин оҕолоро бу иһэн иннигитигэр кэлэн тураллар. Дьэ-бон, олоруйа үүммүт толу тыалардах Тунара көстөр туналыйар ньуурдардах. дьоннорун үрүҥ тунал ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Диэн тураммыт бүгүҥҥү өбүгэ үгэһин утумнаан диэн конкурска кытта бэйэбитин холоно кэллибит. Неустроевтар ийэ-аҕа уустара ытыс тыаһа көрсүөхайын. Ииттибит. Бука барыгытын ыҥырабыт сыанаҕа. Ийэлээтэр ийэлэрэ, эбэлээтэр эбэбит. Марина Егоровна Неустроева 1930 сыллаахха бэс ыйын 17 күнүгэр Күөх хонуулаах Үөлэй нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Аҕалаатар аҕалара, эбэлээтэ эһэлээтэр эһэбит. Неустроев Петр Алексеевич 1910 сыллаахха ыам ыйын 31 күнүгэр Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгэр уол оҕо буолан күн сирин көрбүтэ. Сэрии ыарахан сылларын этэҥҥэ барытын туораан, икки өттүттэн таптаһан, сүрэх сүрэхтэринэн, харах харахтарынан хайҕаһан, 1958 сыллаахха ыал буолан бур-бур-буруо таһааран унаарыппыттара. Ол курдук кинилэр 13 оҕону иитэн, үөрэтэн, бүөбэйдээн, харайан, күн бүгүҥҥэ эһиэхэ кэлэн турабыт биэс көлүөнэ эдэр ыччат. Хайалара кэлэҥҥит этэн-тыынан билиһиннэрэн эрэр диэтэргит. Яндарий Петрович, Надежда Прокопьевна Неустроевтар дьиэ кэргэн сэттэ оҕолоох ыалтан иккис уолларын Январь Январьевич Неустроев кэргэнэ Уус Алдан улууһуттан Майаҕатта Бэт Хара алааһыттан төрүттээх Сыырдаах бөһүөлэгиттэн Бөтүрүөптэр саамай кыра кыыстара. Кэлэммин кийиит буолан чуопчааран эрдэҕим. Парампаарбытын, хоспохпутун бүтүннүү хаһаммыт, урукку уруммуттарбытын барытын хаһаммыт дьэ бу эһээбит былыргы сундуугар бүтүннүү уган кэллибит. Дьэ, сундуук куйдук бу үлэттэн саҕалаан кэпсээнин саҕалыаҕа. Дьэ, бу холбугабытыгар биһиэхэ баар Аҕабыт маамата биһиэбээбит бу урут бу тирииттэн тикпит таапкалара кинилэр былыр эмиэ быысапкалыыллар эбит бу Наһаа тирии уонна бу тириинэн эбэбит алдьархай талааннаах эбит бу тириинэн сарыынан бу көрүҥ перчатка тикпиттэр түүлээҕинэн тиэргэппит билин дьэ бары тиктэн эрэллэр көрүҥ бу былыргы тигии Бу сиэлинэн кылынан бу эмиэ былыргы баҕайы тигии баайыы буолбуттар. Акка туттар ат тэрилэ. Талааннаах дьоннор бааллар эбит, эбээбит бу биһиэхэ наар көрдөрөр этэ. Дьэ уонна күндү ыалдьыттар биһи бүгүн оттон саамай күндүлээтэр күндүбүт эбээбит этэрбэһин көрдөрөбүт. Ити этэрбэһин кини кэтэрин тухары наар ып-ыраас буолар этэ. Сып-сырдык махмаанан тыктара сылдьар, кыһын буоллун, күһүн буоллун наар инткэйин кэтэ сылдьар буолар этэ уонна эбээ биир үчүгэй туга диэн туоһунан дьарыгырар этэ. Ол туос үлэлэрэ хас да үлэ хаалан турар биһиэхэ. Бу хаамы улахан эһиэхэ иһитин туос иһитин көрдөрөбүн. Оттон хомойуох иһин элбэх туос иһиттэрэ улахан саар ыаҕастарыйын барыта уу кэлбитигэр ити дэлби хайыта бараннар этэргэ диэри тугун оттон билиҥҥи выставочнай тугу сүтэрэн кэбистэ ол иһин булана бу маны тутан хаалбыппыттан үөрэбит. Бу саамай улахан иһитэ. Ону таһынан буоллаҕына бу мирный сосуд диэн ааттыыллар нууччалыы. Бу буоллаҕына холобура үс, түөрт, биэс киилэлээх диэн оҕороллор эбит. Ол онно сөптөөх мирный туга сылдьар. Ону таһынан бу иһигэр баар эһээбит уруут оҥорбут булт тэрилэ. Буорах кутара мирный бу иһиттэрэ муостан уонна туохтан оҥоһуллубуттар да ынах муоһуттан оҥоһуллубуттара. О, маннык бу пытаххай буолаллар эбит. Сөп. Уонна таһаамай биһиги сөбүлээн көрө сылдьар үлэлэрбит бу эдьиийбит харандааһынан наһаа үчүгэй уруһуйдара Мария Гаврильевна уруһуйдара бу манна кэлэн тураллар. Иккис уруһуйа бу наһаа үчүгэй урут отто артыыстары уруһуйдууллар да онтукайдарын көрдөрүөхтүн баҕарабыт бу дьоҕурдаах эдьиийбит оттон бэйэтин тугунан үчүгэй баайдык оҕорон уон оттон бу холбукабытыгар биһиэхэ баар оттон биһиги герой ийэ оҕолоро буолар бу быһыытынан бу ийэбит мэтээллэрин память курдук ууруна сылдьабыт. Мантыкайбытын дьэ сыл аайы сууйабыт, сотобут, килэбэчийэр диэри аалабыт уонна дьэ этэргэ диэри оҕолорбутугар куруутун наар кэпсии сылдьабыт. Бу үйэлээх чороон кэлэн турар, бу чороон буоллаҕына анаан оҥоһуллубут чороон, бу маны өбүгэ чороону диэн ааттыыбыт биһиги. Маннык чороон хас да буолар этэ, былыр инник чорооҥҥо тууһу иин кутан кэбиһэннэр дэлби хатардана хайытан кэбиһэллэр эбит. Онуттан бу хаалбыт чороонтон бу биир үчүгэй чороон ыһыахха туттуллар үчүгэй күндү чороон бу манна кэлэн турар. Оттон өбүгэ холбуката диэн буоллаҕына холобура биһиги аймахтар бу холбукаттан биһиги аҥарын эрэ көрдүбүт. Ону таһынан була бу биһиги ыал бииргэ төрөөбүттэр аал лук маспытын тигэн эрэбит. Бу тикпит аал лук маспыт мээнэҕэ буолбатах. Манна оттон өбүгэттэн саҕалаан 12 оҕо сэттэ төрүөхтэн 12 оҕо тахсан, ол 12-ттэн сиэннэр, хос сиэннэр тахсыбыттарын бэлиэтин оһуорун Сиинэ оһуордьут диэн улахан эдьиийби саҕалаабытын биһиги дьэ бу бүгүн дьэ түмүктээн бэстилиэнэй бу туохтарын тимирдэрин олордон бүтэрдибит. Өссө даҕаны бу дальше чэчирдэрэ үүнүөхтээх, көтөрдөрө көтүөхтээх. Онон оттон бу маннык курдук холобура аал лук маспыт тигиллэн биһиги сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр бара турдун диэн биһиги ааппытын ааттатар, дьоммут-сэргэбит ааттарын ааттатар буола турдуннар диэн. Намҥа улахан музей төрүттээһинигэр сүктэр кыыс таҥаһын тигэн тиктэрбиттэр Дарья Эмээхиҥҥэ. Дарья Эмээхин онно кыыс сүктэр кыыс таҥаһын биһи эһиэхэ билиһиннэрэн көрүөхпүт. Маннык кыттыыны ылыахтара биһиги маанылаах кийииттэрбит бэйэлэрин иилэрин тикпит современнай только буолла современнай көстүүлээх таҥастарын билигин бу биһиги улахан саҥастарбыт кэтэн көрдөрүөхтэрэ. Онон оттон бу Марианна Татаринова тикпит таҥаһын билигин биһиги эдэр кыыспытыр Николанаҕа Никита кыыһыгар кэтэрдэн көрдөрүөхпүт. Чэрэ хаҕалаатыбыт. Уонна оттон манна Николаны быйыл первый курсу бүтэрдэ СУФУну отличница. Онай халлаан туран. Уонна бу иннигитиэр эһиги илин кэбиһэри көрөҕүт. Ити илин кэбиһэри биһиги уолаттарбыт ити Толя үлэлэтэ Алексей Михайлович бэйэтэ Алтантан кыһан оҕорбут илин кэбиһэрин кэтэрдэбит. Уонна ити төбөҕө кэтэр үчүгэй киэргэлин Алтантан оҥоһуллубуту кэтэрдэммит кыыспытын этэҥҥэ дьоллоох буоларыгар уонна манна көрөн олорооччулар эһиги дьолгутун куруутун эһиги өбүгэлэргит түстүү турдуннар диэн дьолу-соргуну баҕара турдуннар диэн таптал махталынан кэлэрин уонна кэрэ кэрэтийэ турдун диэн саха саҕатынан туоллун диэммит дьэ биһиги эҕэрдэлээн айхаллаан алгыстаан тураммыт уолбутун аҕалабыт. Бу уол оруолун оонньуур мин уолум СВФУ первый курсун бүтэрдэ строительный институтка. Онон эйиэхэ чидьэ былыр кыыска сиэли туттараннар ол онон кымыс иһэрдэннэр атаараллар эбит диэн. Биһиэхэ Үөдэйгэ аҕалла Никита Зинаида кыыһа эргэ остуолу бүгүн саҥардан кини Никасон мебель диэн улахан баайа бэйэтэ туох проекта ол онон бу саҥардан биһиэхэ бэлэх аҕалан уурда былыргы остуолу. Оттон бүгүн оттон төһө кэлбитинэн бу остуол үрдүгэр эһиэхэ көрдөрөбүт. Маһынан уһанааһын үргүччү бара турар диэн, иистэнээһин үргүччү бара турар диэн, ону оттон төрдүс түһүмэххэ үчүгэйдик эһиэхэ эмиэ сиһилии кэпсиирбитигэр. Махталы кытта үтүө буолун бүгүҥҥү кэрэ бэлиэ күнү. Баайах дьоннор ыал буолбут буолан улахан баайдара суох этэ. Ол иһин кинилэр наар үлэнэн киһи буолбуттара. Ол курдук ийэбит барахсан сэрии кэмигэр колгоска үлэлээн Тулагыттан сыарҕалаах атынан хас да дьахтар буолан Намҥа диэри оту оту кэбиһиилээх оту тиэйэннэр Намҥа илдьэллэр этэ. Ол курдук иһэн сүрдээх үлэһит, сүрдээх асчыт, олох эрэйин көрбүт буолан оҕолорун эмиэ үчүгэй баайытык иитэлээбитэ, үлэһит гына. Биһи маамабыт куруутун наар былаат баанарын сөбүлүүр этэ. Ол иһин биһи бу маамабыт ийэбит бутугун былаатын харыстаан бу илдьэ сылдьабыт. Бу үчүгэй баайы урукку материал уонна бу саҥаспыт Шура тикпит сахалыы ырбаахыта мантыкатын кини эмиэ сүрдээҕин харыстаан кэтэр этэ. Уонна бу Уонна бу эмиэ былааттара. Бу кини олохтон туоруор диэри үлэтигэр илдьэ сылдьыбыт былаата. Уонна оттон миэхэ Маймаҕаҕа улахан музей музей оҥороорубун, семейный музей оҥороорубун оҕолорум балаҕан бэлэхтээбиттэрэ. Ол балаҕаҥҥа мин бу ийэм сыарҕалаах атын бу сыарҕатын оҥотторбутум. Уонна наар оҕолорбор кэпсиибин. Иһи эбээҕит олох чап-чараас таҥастаах кыһын тымныыга эр дьоннор үлэлэрин толорор этэ. Сэрии кэмигэр эр дьоннор сэриигэ барбыттарын кэннэ диир этим. Уонна оттон бу кэнники кэмҥэ бу үчүгэй ба бу плащ, бу дождевик диэн бу маны кини сүөһүтүн көрдүү барар этэ. Онтугата билигин бу үчүгэй баҕайы эмиэ музейга сөптөөх баҕайы экспонат буолан таҕыста. Онтон бу өтүүк төһөлөөх бу тоҕус оҕо үөрэнэрбитигэр школьнай формабытын оттон саҕатын өтүүктээбэтэхпитинэ, сэнэн өтүүктээбэккэ бардахпытына сыталларбыт мөҕөр этилэр. Ону тоҕус оҕону барытын бу өтүүгүнэн оттон таҥаспытын өтүүктээн кэллэҕэ дии. Быт буоллаҕына сүрдээх үчүгэйдик талаҕынан маннык ынахтары, оҕустары олох үчүгэй баатык кыһан оҥорор этэ. Уопсайынан илиитигэр наһаа дьоҕурдаах киһи, былыргы үйэҕэ олорбут буолан улаханнык сайдыбакка хаалбыт. Мин баспытааталлыыр эрдэхпинэ миэхэ үчүгэй баайытык туох даҕаны уруһуйдаабакка эрэ кыптыйынан кырыйан, кумааҕынан ат оҥорон биэрэр этэ. Кэлбиччэ саха омукка ньуутун уйгу ыһыах ырыатын аһуокайын тойуоҕум. Кини олуһун иистэнньэҥ, асчыт буолан биһиги өбүгэлэрбит күн баччааҥҥа дылы этэргэ дылы иһиттэрин-хомуостарын эһиэхэ бүгүн биһиги көрдөрөбүт көҥүллээн. Хос эбээбит Зырянова Евдокия Никитична Үөдэй нэһилиэгин төрүт олохтооҕо. Отутус сылларга холбоһуктааһын кэмин активнай кыттыылааҕа, ыллыктаах тыллааҕа, салайар талааннааҕын көрөн Сталин аатынан колхоз бэрэссэдээтэлин талыллан үлэлээбитэ. Ол бэрэссэдээтэллиир кэмигэр куоракка мунньахха элбэхтик сылдьара. Ол сылдьан атыыласпыт чэйдэрин, кэмпиэттэрин иһиттэрэ. Эбээбит Огдоочуйа сүрдээх иистэнньэҥ этэ. Бу кини тикпит вышивкалаабыт Бообур истээх бэрчээккэтэ. Бу эбээбит докумуонун угар мас холбуката буолар. Туос бэйэтэ тикпит чабычаҕа. Эбээбит Зырянова Майя Иннокентьевна кэргэнинэн Дьөгүөр Зыряновтыын Үөдэй олохтоохторо. Билигин эбээбит, эһээбит Дьөгүөр Зырянов өтөҕө бэйэтин ааттата турар. Эбээбит Алтан сылабаара, туос ыаҕыйалара. Туос ыаҕайалара киирэн көрдөрөбүт. Биһиги ийэбит Зырянова Неустроева Марина Егоровна Үөдэйгэ төрөөн улаатан, кэнники партизаҥҥа олорбута. Кини хаартысканы наһаа диэн сыаналаан, убаастаан мунньар этэ. Этэргэ дылы бу история саамай төрдө буоларын бары бэккэ диэн билэр буолуохтаахпыт. Бу эһиннигитигэр эбээбит Марина Егоровна фотоальбома. Эһээбит Неустроев Петр Алексеевич үрүн көмүс кура. Билигин бу кур Үйэттэн үйэҕэ диэбит курдук, ол курдук уолугар, Партыһааҥҥа олорор уолугар Неустроев Иван Петровичка баар. Дьэ сити курдук, этэргэ дылы өссө даҕаны арааһынай элбэх эбээлэрбит, эбээбит, эһээбит иһиттэрэ-хомуостара, иистэнэр массыыналара, сэпэрээктэрэ билигин даҕаны өтөхтөрүгэр баалларын биһиги олус сэргээн, эдэр ыччат үөрэн, көрөн, интириһиргээн көрөбүт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Нестеровтар дьиэ кэргэттэргэ барҕа махтал буолуохтун. Соседтарбытыгар оттон тууттан кэлбит биэдэрэлээх соболорбутунан күндүлээбит дьоннорбут. Ону таһынан оттон бу манна биһиги тутан турабыт бу куобах тириитэ имиллэ илик уонна бу андаатара тириитин аҕалан турабыт. Ол аата биһи сонордьут булчуттарбыт оҕолорбутугар эмиэ ол өбүгэттэн кэлбит санаа, бултааһын санаата кэлэр. Ону таһынан биһиги эбээбит бу маннык курдук синовкалары өрөн таһаарар этэ. Балаҕан иһигэр уут буоллай баар буолар этэ. Эбээ үчүгэй баайтык өрөн, ону бу биһиги дьэ бу сиэттэрэ Ол ону салҕааммыт бу дьэ өрүүнэн саҕалаан эрэбит. Эһиннигитиэр биһиги ыал түмсүүлээх ыалларбыт. Куорат ыһыаҕа буоллун, Нам ыһыаҕа буоллун, Үөдэй ыһыаҕа буоллун, боруоста күргүөмүнэн сылдьабыт. Ол курдук бу биһиги 2012 сыллаахха биһиги аймахтан элбэх киһи бу оһуохайга, Гиннес оһуохайыгар кыттан турардаах 2012-гэ. Онтон саҕалааммыт биһиги наар наар оһуохайдыыбыт, оһуохай даһатыыбыт уонна онон дьарыгырабыт. Бу иннигити иннибитигэр биһиэхэ турар бу чаппараах. Чаппараахха дьэ кэлэн эрэбит. Бу тутан олорооччу Нюргияна Мухоплева Татаринова. Аха, кини маннык бэйэтин чаппарааҕын тутан олорор бу. Бу чаппарааҕын тигиинэн дьарыгыран эрэбит диэмчааты көрдөрөбүт. Эһиннигитиэр Елизавета Михайловна тот аҕатыттан туоска иитиллибит, үөрэтиллибит үөрэнээччи дьоллоох киһи болорор. Мин успейдаан үөрэммэтэҕим. Онон бу хэлээппэтэ даҕаны туос, иһиттэрэ хомуостара туостар, инньэ гынан оттон сэрэнэн, оттон кыра-кыралаан, айылҕа хайда биэрэринэн хатыҥы туостааммыт, оттон итинник курдук оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, ыччаттарбытыгар иитэ олоробут. Бу иннибитигэр дьэ Татары Михаил Михайлович олорор. Кини тимир, тимир ууһун биир эмиэ туга буоллаа дьыбатта сыдьаана. Ону манна тутан олорор кыра бырааппыт илин кэбиһэрэ, уонна бу Өлүөскэ мааҕын көрдөрбүт туга да. Кыра бырааппыт диэн Анатолий Михайлович оҥорбут илин кэбиһэрэ эмиэ алтантан. Маннык илин кэбиһэр биһиэхэ үс устуука баар. Эп. Уон оттон бу курдук эмиэ сиэннэрбитигэр көрдөрөммүт араас конкурстарга кэтиллибит бу эһиги көрөөкү курдук эдэр кыыс кэтэр үчүгэй алтантан сиэдэрэй оҥоһуута. Мас кыһыыта этэргэ диэри бу иһиннигитиэр Алексей Михайлович турар. Кини оттон этэргэ диэри быһаҕы ыллаппатах эрэ киһи. Бу манна биһи көрөбүт бэйэтэ удьурҕай удьурҕайынан дьарыгырар. Уон оттон бу сиэннэрбит оҥорбут Татаринов Дьулустаан Илиигин уунара Дьулустаан. Кедыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдэн эһиэкэй Дьиэ кэргэн үксэ ииһинэн дьарыктанабыт. Бэйэбитигэр оттон ательелаахпыт кэрэ диэн эһи Буковарова кини таҥаһын кэппит буолуохтааххыт, бары билэҕит. Уонна оттон иллэҥ кэммитигэр коллекциянан дьарыктанабыт, били балаҕаннаахпын диэбитим дии, ол онно барыта үчүгэй баайдык бу коллекциялар биһи СССР оҕолоро буоларбыт быһыытынан бэйэбит эмиэ оҕолорбутугар кэпсээри, ипсээри урукку олохпутун бу сырдатаарыбыт бу СССР урут СССР буола сылдьыбыппытын кэпсээммит үөрдэбит, көтүтэбит. Салгыы саҕалыахтара. Убайдатар убайбыт бу эһэлээх эбэбит сэттис уоллара Михаил Петрович Неустроев уонна Матрена Павловна Зырянова. Үтүө күнүнэн Үөдэй олохтоохторо биһиги Неустроевтар аймахтар тоҕо бу үөдэгэ кэлэн кэлэҥҥит Үөдэй ыһыаҕар ыһыахтыы сылдьаҕыт диэтэххитинэ биһиги аҕабыт Неустроев Петр Алексеевич. Уус Алдатын төрүттээх Түүлээх нэһилиэгиттэн уонна олох кыра сылдьаннар Бартыһаан бөһүөлэгэр кэлэн олохсуйбуттара. Биһиги аҕабыт төрдүөлэр этэ Улахан Матырыас диэн Улахан Матырыас диэн киһи оҕолоро Алексеев Герман Петрович диэн Бартыһааҥҥа 10 оҕолоох дьон баарын истэргит буолуо уонна Бартыһаан биир чулуу биригэдьиирэ этэ. Истиҥ даҕаны иэйиилээх, кини оҕо күлүүтэ, киһи аймах үөрүүтэ. Ийэ аҥаара эйэ диэн тыл, ити доҕоор иһирэх да тыл, кини ийэ ини биитэ, күн сылааһын итиитэ. Ийэлэри уруйдуубун, ис санаабын этэбин, бортар буолу үөскээммин боростуойдук саҥарабын. Бокур-такыр атахпын бокурутан тураммын, төбөм дэммит төбөбүн, төҥкөтөбүн уурабын. Ийэ барахсан икки чэрдээх, итии, эйэҕэс уонна эйэлээх илиилэрин ууруубун, или-эйэни уунабын. Ити курдук бу Неустроевтар аймахха биһиги этэргэ дылы кийииттэр, күтүөттэр ырыаны айарбытын эмиэ сөбүлүүбүт. Бүгүн эһиннигитигэр биһиги кырачаан уолбут Виктор Неустроев бэйэтин тылыгар уонна мелодиятыгар айбыт ырыатын эһиэхэ аныыр. Дардыма мигин даяҕасыты мичэргин оннума аһыйар тыллары гынан утары унума Дардыма мигин даяҕасыты мичэргин оннума аһыйар тыллары гынан утары унума Этэммари, аймаммари, мин сүрэхпин былдьамари, күүстээх сыты тапталгын анамари, эн миэхэ. Этэммари, аймаммари, мин сүрэхпин былдьамари, күүстээх сыты тапталгын анамари, эн миэхэ. Куттаран харахтарбын араарбаппын мин сүрэҕим күлүн олус тарыйда күлэ күлэ тирэбит буолаһа харахтарбын сырдыкка арыйда сахам кыыһа кыталыга. Күнү доҕотторутана, биһи көрөрбүтүн курдук бу тигиллибит таҥастары кийииттэр тикпиттэрэ. Алаһым тумулугар, аар суол тоҕойугар, Наскыйа үүнэрген, маннаһым хатыгын, Тоҕусаны үүнэрген, тоҕо кэпсири буоларын, Алаһым киэргэлэ, сайыным кэрэһитэ. Хара хараххын мин көрөбүн, уун суохтаргын санаан кэлэбин, эйигин доҕорбун мин санаан кэлэбин, ол кэми ааспыты эргитэн көрөбүн. Көрөбүн Умсугуктаргын санаан кэлэбин Эйигин доҕорбун мин санаан кэлэбин Ол кэми аспыты эргитэн көрөбүн Эйигин Эйигин Баһыбаларын. Уонна көрсүн сыанаҕа биһиги эһэбит, биһиги төрөөбүт эдьиийэ Матрена Алексеевна, сен хос сиэн кыыһа Лилиана Охлопкова. Айар куттаан Ештеревтен дьиэ кэргэттэригэр уруй айхал!